Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртия сюрес учыръёслэсь утиськонъя огъя Россиысь дышетсконъёс борды итӥськиз. Туннэ кенешон мынӥз шаерамы ӧръяськем тудвуя. 20 миллион манетлэсь ятыр уксё кутэмын луоз туэ Киясаысь сюресъёсты выльдыны. Таӵе коньдон ёрослы нырысьсэ висъямын. Туэ Григорий Верещагинлэсь 170 ар тырмонзэ пусъём. Та лыдпусты тодосчиос кигожтэмъёсызъя дасям сборникез йылаз-пумаз вуттӥзы. Нош Кез ёросын выль турмаршрут усьтозы. Ӵектоссы «По коням» нимаське. Малпанзэс улонэ пыӵатыны юрттӥзы конный биатлон ужрадзы. Удмуртия сюрес учыръёслэсь утиськонъя огъя Россиысь дышетсконъёс борды итӥськиз. Туннэ кенешон мынӥз шаерамы ӧръяськем тудвуя. В настоящее время у нас подтоплено два дома. Жители в данном случае у нас не эвакуируются. Пичи Пурга ёросысь Яган черкогуртын улӥсьёс ог вакытлы чаклам интыосы кошкыны пумит луизы. Юртъёсын мужелъёсы гинэ ву пыремын, нош оглом Удмуртиын тудву золгес ӧръяськиз ке, 40 гуртъёсын улӥсьёслы шугъяськонъёс вайыны быгатоз. Вот сегодня утром буквально поступила информация о том, что в Ярском районе был подтоплен деревянный мост. Значит, мы сразу видим, что у нас часть населения отрезана от цивилизации, можно так сказать. Поэтому на месте мы проверяем наличие плавсредств. Там сейчас есть две деревянные лодки, но поисково-спасательная служба выдаст новые плавсредства, чтобы там их было как минимум четыре. Тужгес но шугъяськытӥсь югдур кылдыны быгатоз матысь куинь нуналзэ. Собере капчигес луоз, иворто инкуазез утёнъя элькун министерствоын. Куазь кезьытскоз, уйёссэ кынтылоз. Коронавируслы миллионлэсь ятыр эскеронъёс ортчытэмын Удмуртиын мийымысен 22-тӥ южтолэзьысен. Со дырысен ковид диагноз 32 сюрс пала улосчиосмылы пуктэмын. Но лабораториосын али уж уг кулэсмы. Нуналлы быдэ ӧнерчиос 3,5 сюрс пала анализъёс лэсьто. Оперштабен сётэм лыдпусъёсъя, туннэ уйнунал куспын 70 адямилы коронавирус диагноз пуктэмын. Азьвыл сямен ик висьыны кутскемъёс тросгес Ижкарын. Та дыре 68-эзлэн черламъёслэн тазалыксы секыт лыдъяське. Туэ шаерысьтымы 3 сюрс улосчиосмы дунтэк эмъюмъёс басьтӥзы. Соос чакламын инсульт но инфаркт диагноз пуктэм муртъёслы. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын ивортӥзы: дунтэк эмъюм басьтон понна стационарысь потэм бере поликлиникаысь терапевт доры вазиськоно. Учётэ султэм бере эмъюмъёс ар ӵоже висъясько. Вераны кулэ, та уж нуиське кун азьмуртлэсь косонзэ быдэстон улсын. Ужпум пуктэмын 2024-тӥ аре вир ветлон висёнъёсын сэрен кулон учыръёсты кулэстыны. Туэ улосчиосмылы дунтэк эмъюмъёсты висъяны федерал но элькун бюджетысь 158 миллион манет висъямын. 20 миллион манетлэсь ятыр уксё кутэмын луоз туэ Киясаысь сюресъёсты но тротуаръёсты выльдыны. Таӵе коньдон ёрослы нырысьсэ висъямын. Арлы быдэ сюресъёсты тупатыны ог 4-5 миллион манет гинэ висъяське вал. Кытын возьмано воштӥськонъёсты, Лена Слесарева вералоз. Сюрес бусытӥ ортчись сюреслы укша, но азик мырдэм мынэ Вуж Саляысь урамтӥ. Ог выллем секыт югдур татын тулыс но сӥзьыл. Улӥсьёслы кытчы ке гуртсылэсь палэнэ мыноно луэ ке, автомашиназэс ӵукна кын вылтӥ поттыса дасяло. Вазен ни кемалась. Водопровод лэсьтэм бере, газификация ортчем бере. Собере муй ӧз ни лэсьтылӥськы урам. Та урамтӥ ортчыны ке полноприводной машина кулэ. О, простой легковой машинаен туж секыт таӵе сӥзьыл тулыс ортчыны. Кылем арын мусоровоз тоже пырыны ӧз быгаты, пуксиз. Ну, уджынызяз, может, мынӥз, дальше ӧз ни, тракторен мырдэм поттӥзы. Гуртъёсысь сюресъёс бадӟым йырвисён муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылы. Вуж Саля мукет вить гуртъёсын ӵош Ермолай муниципал кылдытэтэ пыре. Сюрес фондэ висъяськись коньдон туж ичи, 1 миллион манет пала. Ваньмыз вылэз 29 урам. Да, 24,5 километр. Секытгес, потому что бюджетэн сельской поселенилэн сомында уксёез уг тырмы, адямилы туннэ кулэ ураме пыраны, адямилы туннэ улыны кулэ, ваньмыз ёрто, куро. Туэ Киясаын 20 миллион манетлэсь ятыр уксё кутэмын луоз сюресъёсты но тротуаръёсты выльдыны. Таӵе коньдон ёрослы нырысьсэ висъямын. Была только сумма из дорожных фондов. Всего дорожный фонд был, в том числе и на содержание, это зимнее и летнее, 8 миллионов только. То есть на ремонт оставалось около 4-5 миллионов. Уже кутыны чаклам уксёысь 10 миллион манетлэсь ятырез со элькун бюджетысь субсидия луэ. Коньдонлэн мукет люкетэз — сюрес фонд. По Субсидии с республиканского бюджета — это 20 дорог, 20 объектов по всему району, в том числе во всех муниципальных образованиях, общей протяжённостью 6,5 километров, а также около 1200 квадратных километров тротуаров. Вот, по дорожным фондам 6,3 километра будет приведено в нормативное состояние и около 2500 квадратных километров тротуары также. Лэсьтоно сюресъёс пӧлы пыртэмын Вуж Салья гуртысь та урам но, со 800 метр пала. Татын улӥсьёс капчияк шокчозы ни сӥзьылысен, ужъёс борды гужем кутсконын басьтӥськозы. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын «Устоез» муниципал ӵектос вожвылъяськонлы кутскон сётэмын. Туэ ӵошатсконэ мийым сямен ик 74 проектъёс вуизы. Вормисьёслы ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны коньдон висъялозы, грантъёслы элькун бюджетысь 14 миллион манет висъямын. Проектъёсын тодматон онлайн мынэ. Экспертъёс пӧлын мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, тодосчиос, кивалтӥсьёс. Вожвылъяськонэ вуэм ӵектосъёс туж пӧртэмесь: синпелетъёсты выльдон, шутэтскон интыосты кылдытон, фестивальёс радъян. Кӧня проектъёслы коньдон висъямын луоз, али тодмо ӧвӧл на. Вормисьёсты ялозы 21-тӥ оштолэзе. Мийым элькун грант чотын 47 ӵектосъёс улонэ пыӵазы. Пичи Пурга ёросысь егитъёсты вордӥськем палъёсазы возьмало. Со сярысь вераськон мынӥз туннэ Ижкар администрациын. Ёрослэн кивалтӥсьёсыз шоркарын дышетскись пургаосын пумиськон ортчытӥзы. Ижкарын таӵе форум кыкетӥзэ радъяське ини. Студентъёсын пумиськонын верало, макем бадӟым кулэяськон туннэ соослэн доразы егит ӧнерчиослы. Пичи Пурга ёросэ кулэ дышетӥсьёс, эмчиос, гурт удысын ужасьёс. Бадӟымесь луонлыкъёс ужбергатон удысын. Нырысетӥ форум бере кӧня ке егитъёс дипломен гуртазы берытскизы ини, озьыен, ужрадлэн кулэлыкез вань. Тазьы ми туртӥськом соослэн дышетскон куспазы, быдтытозязы, а кин ке но быдтэ ни дыр туэ, мед кылдоз мылкыдзы, что городын гинэ ӧвӧл, гуртын но луонлыкъёс вань шуыса, аслэсьтыд улондэ гуртэн герӟаны, аслэсьтыд уждэ, семьядэ кылдытыны. Малы ке шуоно, ну, трос лэсьтӥське, шуыны луоз, туннэ гурт ёросъёсын благоустройствоя но, сюресъёсъя но, газификация но. Нош дышетонъя элькун министерствоын пиналъёслэн гужем шутэтсконзы сярысь вераськон мынӥз. Туэ лагерьёсын каникулъёссэс ортчытыны быгатозы 120 сюрслэсь ятыр пиналъёс. Та вакыт ужан тӥрлыкез выльдонъя уж мытэмын ини. Карсьӧр лагерьёсты эскерон ортчоз тулыс, сменаос кутскон азьын. Туэ коронавирусэн сэрен санитар куронъёсты чаклан азьланьтӥськоз на, но ортчем арен ӵошатыса соос капчиятэмын луозы. Ватсалом на, пиналъёслэсь гужем шутэтсконзэс лагерьёсын радъяны туэ 330 миллион манет висъямын. Нош карсьӧр лагерьёсы путёвка дун мийым кадьгес ик луоз. Солэсь ог люкетсэ азьвыл аръёсы сямен ик анай-атайёс берыктыны быгато. Компенсацилэн быдӟалаез герӟаськемын семьялэн огъя табышеныз. Смена луэ ке тани 15 нуналъёс, то средняя стоимость путёвки луэ 10 сюрс. Со 10 сюрслэсь ӝынызэ котькуд анай-атай быгатэ басьтыны. Но вань на сыӵе пиналъёс, кудъёсызлэн семьязы кыӵе ке но шуг-секытъёс, шуом, яке уксёзы ӧжытгес, но котькуд муниципалитет быгатэ аслаз документаз сое гожтыны. И со пиналъёслы компенсация бадӟымгес, со луоз 80 процент. Лингвист, литератор, югдытӥсь бачко. Котыр ласянь визьмо вал Григорий Верещагин. Коньывуонэ солэсь 170 ар тырмонзэ пусъём. Историяя, кылъя но литературая удмурт институт бадӟым конференция ортчытыны чакла. Юбилейлы йылаз-пумаз вуттэмын Верещагинлэн кигожтэмъёсызъя дасям сочинениосын сборник но, со 14 книгаослэсь. Та борды нош 95-тӥ арысен мынӥз, берпуметӥез ортчем ар пумын поттэмын. Таиз словарь нырысетӥ удмурт-ӟучез. Историяя, кылъя но литературая удмурт институтын ужась Леонид Ившин возьматэ берпуметӥ ужзэ. Григорий Верещагинлэн кигожтэмъёсызъя, рукописьёсызъя дасям удмурт-ӟуч словарез. Со ортчем ар пумын поттэмын. Нош огъя кыллюкамлы ньыль книгаос сӥземын. Ваньмыз ӧвӧлэз 2600 кылъёс люкам вылэм Верещагин. Интересной туж трос мон отысь басьтӥ. Нырысь ик со ведь вуж ӟуч кыл, шуом, 100 ар талэсь азьло лэсьтэм ӟуч кыл. Туж трос сыӵе тодмотэм ӟуч кылъёсыз. Ну, кылсярысь, скотолекарь, али асьмелэн ӧвӧл ни ук со пудо эмъясь шуыса берыктэмын. Нош огъя Верещагинлэн рукописьёсызъя 14 пала книга поттэмын. Соос кылтодон сяна литература, этнография, история ӧръёсъя люкылэмын. 90-тӥ аръёсы солэсь архивъёссэ институтлы Москваын улӥсь нунокез сётэм. Озьы 95-тӥ арысен «Памятники истории» сериен потыны кутскизы та книгаос. Верещагинлэсь литература удысэ эскере Татьяна Степанова. Книгае огазеяз поэмаоссэ, пьесаоссэ, веросъёссэ, кылбуръёссэ, этнографияя эскизъёссэ. Рукописьёсаз шуэ на ай, что солэн ещё на вал произведениосыз. Но рукопись шедьтэмын ӧвӧл, соин ик публиковать но каремын ӧвӧл. Со сярысь со гожъяз пиезлы, Иван Григорьевичлы, Москвае. Отын со шуэ, что вот мынам таӵе рукописьёсы вань, соосыз печатланы туж умой луысал. Но печатласа со вуттӥз-а, ӧз-а, сое мон тоже ум тодӥське, кытчы соос пыризы, ум тодӥське. Та сочинениосын собрание дырозь Верещагинлэн ужъёсыз кык азьын гинэ печатламын вал. Соин ик бичетъёс бадӟым юрттэт Верещагинлэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёс понна. Дышетӥсьёслы одно ик та книга кулэ но, кулэ но кутыло ас ужазы. Озьы ик ми адӟиськом, студентъёс асьсэ дипломъёсазы яке курсовой ужъёсазы озьы ик та книгаос куто но быгато кутыны. Григорий Верещагинлэн 170 ар тырмонэзлы нош сое коньывуонэ пусъём. Вань рукописьёсыз книгаосын улӟытэмын. Югдытӥсьлэн юбилеезлы шуыса институт сӥзьыл «Финно-угры, славяне, тюрки» конференция радъялоз. Нимысьтыз секция Верещагинлы сӥземын луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Пичи Пургаысь Брангуртын нылпи театръёслэн «Артэ» фестиваль-вожвылъяськонзы ортчиз. Туэ со укмысэтӥзэ радъяськиз. Таяз радэ чебер ужрадэ 25 коллективъёс пыриськизы. Туэ фестиваль-вожвылъяськон нырысьсэ улосвыл куспо инлыкен ортчиз. Брангуртэ шаерысьтымы сяна Татарстанысь, Киров но Коми улосъёсысь нылпи коллективъёс вуылӥзы. 25 театръёс 28 спектакль возьматӥзы. Ольга Туктарева «Артэ» фестиваль-вожвылъяськонэз радъясь театръёслэсь будэмзэс, азинскемзэс пусйиз. Нош Кез ёросын выль турмаршрут усьтозы. Ӵектоссы «По коням» нимаське. Малпанзэс улонэ пыӵатыны юрттӥз конный биатлон ужрадзы. Туэ со нырысьсэ Кез ёросысь Искра гурт возёсын радъяськиз. Аспӧртэм ӵектосэн тодматскиз Вероника Ваулина. Кез ёросысь Искра гурт возёсысь Филипп Лекомцев осеменатор луыса ужа, нош гужем эшшо пудо возьма. Егит ӧнерчилэн юрттӥсез Черныш нимо вал, Филипп солы ачиз ик ним сётӥз. Сяммыя та пудоен тупаськом, шуэ, валэ ачим кадь ик сэзь но йӧтӥз. Нырысетӥ классысен валэн ветлэм потылэ вал но, урокъёс бере тань мынылэ ке вал пастухъёс доры, и вал вылын ветлэм потэ вал, кыӵе ке азарт-а, мар-а со вал, валэн ветлыны шуыса. Тӥни собере дышиськиз, ну, шукиськонъёс но мар но, конечно, луизы но, кышкан ӧз быры. Туэ та гурт возёслэн музъем вылаз ортчем конный биатлонэ Филипп матысь эшеныз ик пыриськиз, нырысетӥ инты басьтӥзы. Со нуналэ 26 градус кезьыт вал, но спортсменъёсты куазь ӧз кышкаты. Валэн ворттылӥсьёс, если мыно ке ыбылӥськонние, если промахнуться карисько ке, соос валэн штрафной кругаз мынылэ пыдын. Вал виноват ӧвӧл, соос промахнуться карисько ке, соос асьсэос ворттылӥзы. Ну, духовкаосмы ӟечесь ӧй вал но, кынмылӥзы, в основном промахнуться кариськылӥзы. Ну, вуоно арлы, шуизы, каждый участниклэн аслаз винтовкаез луоз, духовкаосыз. Аспӧртэмлыко биатлонэ Кез ёросысь куинь гинэ гурт возёсъёс пыриськизы. Вуоно арын ужрадзы паськыталоз, улосвыл инлыкен ортчытозы. Туэ кезъёс «По коням» нимо ӵектосэнызы грант вормизы, миллион манет котыр. Малпаськомы пони басьтомы шуыса. Кӧня, одӥг? Кык малпамы. Малпаськомы, ми басьтомы банан шуыса пиналъёсты шулдыртыны. Эшшо аттракцион одӥг отын малпамын на, тоже валъёсын со герӟаськемын. Толалтэ вал биатлон ортчытон сяна, татын туристической маршрут усьтозы. Мылкыд карисьёс быдэс ар ӵоже валъёсын тодматскыны, соос вылын ворттылыны быгатозы. Валъёсты ми тазьы ик будэтом, 13 йыр, может, кӧня ке йылтом но. Валъёс ведь соос энергия сёто, пиналъёс но соос доры кыӵе курисько мыныны. Выль турмаршрутын куноослы инструкторъёс но кулэ луозы. Одӥгез тодмо ини, Филипплэн озьыен выль ӧнерез кылдоз. Со вал вылын ворттылонъя инструктор но луыса ужалоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.